me and Topher are going to be looking at episode 9 of My Romance Skimmer. We just watched episode 8. Things that happened in episode 8. Yes, we just watched it. Give me a second. You finally dealt with his mother, thank God. Him and Grandpa and Aunt and Ua's mom from Bedfriend need to take a nice little cruise that just does not come back. Put him on the cruise, the Titanic. Put him on the Titanic. Hit that iceberg. No doors big enough for any of them. Okay, and the MH have fun lurking. We saw Pi be thankful that North still has the bakery, and he made sure that he used his business knowledge so that the bakery can actually do well and turn a really good profit. And Pi, of course, asked Tim for a divorce, which is not surprising because, as he said at this dinner, he doesn't really know Tim. He feels like everything that Tim has said to him and such has been a lie. He just does not know Tim. So it makes a lot of sense that Pi would like to go through with a divorce. And yeah, I just overall enjoyed episode 8 and curious to see where episode 9 is gonna go. Anything from you, thoughts and stuff so far that you want to give? Or well, nothing in my mind has really changed in the last 7 minutes since we watched episode 8. So I'm gonna stick with whatever I said then. Copy and paste. There you go. And this is separate, which will probably be, you need to, if you haven't watched our episode 8 reaction, go watch. Why are you here? I mean, thank you for being here, but go back. Go watch episode 8. And like and comment. Yes. Like and comment. And you know what? Super thanks. Yeah. Do that. And leave a banana in the chat so I know that you saw at least this much. Anywho, let's go ahead and get right into this episode. So 3, 2, 1. กับยูอยู่ล่ะ ถ้าเขาหลอกน็อตเขาคงเพ่นไปแล้ว การที่เขาอยู่กับน็อตอ่ะคงเป็นเพราะว่ารักแหละ ถ้าไปยังจดทะเบียนกับทีมอยู่โฉนดที่ดินที่ไปถืออยู่ตอนเนี้ยมันจะเป็นทรัพย์สินร่วมระหว่างไปกับทีมทางที่ดีเนี่ยคือว่าไปหย่ากับทีมให้เรียบร้อยก่อน เมื่อวานไปกินข้าวคุณป่ายไม่ใช่เหรอไม่ได้คืนดีกันเหรอ ไปเขาบอกเขาอยากหย่าครูตอบตกลงมาไปแล้วนี่ไม่ได้แกล้งกันใช่ไหม Oh yeah, he took a fall. ที่เราเป็นแบบนี้อีกแล้วนะไปไม่ชอบเลย Although that fall didn't feel like algae on the floor, like he was saying. That didn't feel like a slip and fall. That felt like I stubbed my toe on a loose tile or something and died. Yeah. วันนี้คงทำอะไรไม่ทันแล้วไว้ไปหย่าวันหลังแล้วกัน นี่ไม่ได้ตั้งใจแน่นะ ตั้งใจอะไรคุณหัวแตกขนาดเนี้ย งั้นน็อตว่าเฮียไปพาเฮียทีมกลับไปพักที่บ้านเถอะเดี๋ยวร้านอ่ะน็อตกับพี่ยูเขาไปดูให้เอง ขับรถกลับไปวะเนี่ย ไหวจริงหรือจริงกูอยู่กับไปกูไม่ประมาทอยู่หรอก โอ้โหหยอดเก่งซะด้วย Maybe we get an Uber. ตอนเป็นแฟน Just to be เนี่ย safe. ไม่หวานเท่าตอนเป็นแฟนเก่านะ Yeah, that. หวานอะไรพี่พูดจริง โอเคงั้นกลับไปดีเดี๋ยวผมไปเข้าร้านน็อต ไปได้แล้ว Or maybe ช่วยประคองหน่อยนะ you ผมเจ็บ and อะ North take the car and you guys get an โอ้โห Uber. อย่าเวอร์หลับเวอร์ประคองดีๆนะไป
Let this be your weekly reminder. If you are going to look up My Romance Scammer on Google, remember to type in my. Because if you just type in romance scammer, it gives you a bunch of articles about romance scams. I just wanted to see if this was a 10 episode or 12 episode series, so I know. And keep in mind, like, the general trajectory of the show and how much time we have left to, like, sort things out. But I forgot the my, so it just gave me a bunch of government websites about romance scams. That my is very important. Apparently. Oh my god. ยูขับซิ่งเหมือนกันนะเนี่ย รถมันแรง แรงแค่รถเปล่า แรงกว่า Oh, โอ้ sorry. โอ้ เอา เฮ้ย มาพอดีเลยไอ้เมนี้มันทักมาเรื่องทริปปลายปีแล้วเนี่ย ทริปเลยวะ เอ้าที่จะไปส่งสัตว์แอฟริกาใต้ไง ช่วงต้นธันวามึงว่างปะเดี๋ยวก่อน แต่ถ้ากูไปร้านปิด มึงก็ว่าง งั้นกูคอนเฟิร์มเพื่อนเลยนะ เดี๋ยว Valid. กูไม่น่าไปได้อ่ะ I don't have money. ทำไมวะ I don't have South Africa money. ก็กูไม่มีตังค์อ่ะ Yes. ช่วงธันวากูไม่น่าหาทันอ่ะ ยืมกูก็ได้ งั้นเอางี้ กูเลี้ยงเอง พาพี่ยูไปด้วย Even ไป better. ด้วยกัน จบเลย กู We เลี้ยง love เอง these kinds of friends. กูเกรงใจ ตอนนี้กูรู้แล้วว่าเงินน่ะมันหายากไปกันเลยโค้งสำหรับซิมบ้าให้กูพอ เอางั้นก็ได้เฮ้ยเสียดายปะ Or we just don't all go at เฮีย all. ทิมเขาเป็นไงบ้างอะ กูให้กลับไปพักที่บ้านแล้วอ่ะ Let's just stay working the bakery to make money because our family sucks. I mean, our grandpa sucks. เป็นไร I เนาะ mean, girl, we all want to win the lottery. อยากไปแอฟริกาใต้อยู่เหรอ อยากไปอะพี่ยู แต่ว่าพอคิดว่าต้องใช้เงินเพื่อนแล้วมันแบบ รู้สึกแปลกๆอ่ะ Yeah, you get over it. ถ้าอย่างนั้นเนี่ย คุณนอนน่าจะชอบข้อเสนอนี้ของเจ้าสัวนะคะ คุณนานะข้อเสนออะไรครับ เจ้าสัวอยากให้คุณน็อตกลับไปฝึกงานที่เอ็มพายค่ะ ฮะกงคิดจะทำอะไรกันแน่อะ ที่ผ่านมากงให้คนคอยจับตาดูน็อตกับไป แล้วกงก็เห็นแล้วเราว่า น็อตตัวรอดได้ มีงานเป็นหลักเป็นแหล่ง แถมพี่ยูยังไม่ทิ้ง ก เรา ง ไปไหน เห็นแล้วเราว่าน็อตอยู่ไม่ได้ อยู่ได้น็อตอยู่ได้ งั้นเหรอ แล้วถ้าโกงให้น็อตน่ะไปสมัครงานร้านอื่นน่ะน็อตคิดว่าน็อตทำอะไรเป็นบ้างอะนอกจากเสิร์ฟกับเช็ดกระจก They are skills. They are skills that make me แล้วถ้า money. เกิดว่าเบื่อขึ้นมาเนี่ยร้านนี้มันจะไปต่อยังไง เอาละมันอาจจะไปต่อได้เพราะมีไปใช่ไหมแต่ถ้าเกิดว่าไปไปทำงานอื่นอีกคนนึงเนี่ยน็อตจะเลี้ยงตัวเองยังไง Just say you don't believe in it, Grab my my ability to book. do anything. Just say it. พิสูจน์ให้กองเห็นว่าน็อตโตพอที่จะเอาชีวิตรอดได้ ถ้าทำงานเป็นจริง ๆ เนี่ยกงจะยกโทษให้ You're saying this because you don't have anybody to take over the business for you anymore. ถ้าน็อตจะไปทำอะต้องพาพี่ยูไปด้วย ไม่งั้นน็อตจะปฏิเสธมันตั้งแต่ตอนนี้เลย ได้ มีอะไรเปล่าพี่ยู Well, your grandpa's pure evil first. ครับน็อตคิดยังไงกับข้อเสนอของอากงอะ ถ้าฝึกงานผ่านต้องไปทำงานที่เอ็มพายอย่างน้อย 10 ปี
าน็อตตอบตกลงอ่ะ พี่ยูต้องติดอยู่ในเอ็มพายเป็น10 ปีนะพี่ แต่พี่อยากให้น็อตรับข้อเสนอของอากงเอาไว้นะ เอาจริง ๆ นะน็อตว่า มันไม่ง่ายอย่างที่พี่ยูคิดหรอก ที่บอกให้ไปขายของเนี่ยมุกหลอกเด็กเหอะ Yep. ที่เอ็มพายนะ จะทำอะไรก็ต้องมีคนมาตรวจสอบทุกขั้นตอนอึดอาจจะตาย น็อตรู้ไหมว่า As it stands right now, Grandpa can't retire because he got nobody to take over the business. Yeah. สิ่งที่พี่อึดอัดที่สุดเนี่ย ก็คือ Like he could give it to Auntie, I suppose, พี่ but ซั he พพ don't อร์ต want น็อตไม่ to. ได้ Yeah. พี่ดูแลน็อตให้ดีเท่าแต่ก่อนไม่ได้เท่าที่ควร เพราะฉะนั้นเนี่ย พี่จะทำทุกอย่าง ต่อให้พี่ต้องบังคับน็อตหรือว่าเอาไม้เรียวมาตีน็อตเนี่ย เพื่อให้น็อตได้กลับไปอยู่อากง พี่ก็จะทำ น็อตตกลงก็ได้ แต่ขอเวลาเล่นตัวสัก4-5 ชั่วโมงแล้วกัน โอ้ยได้สิ ไป ขอบคุณ I ครั love บ the way he just whispers at him. He's like, come on, babe. ก่อนแน่ๆนะน้องนะ รู้แล้ว นอนเข้าไปนะเฮีย อืม โอ้ย เคาะประตูไปแล้วนี่เดี๋ยวนี้ นอนกลัวเข้ามาแล้วเจอเฮียทิมอ่ะ กลัวไปขัดจังหวะอีก แล้ววันนี้ที่ร้านเป็นไงบ้าง คือจริง ๆ นอนไม่ได้เข้าร้านนะเฮีย เอ้า แล้วไปไหนมา กงเขาส่งคุณนะตามน้อยไปคุยด้วยอ่ะ คือกงเขาบอกว่า อยากให้น้อยกับพี่ยูไปฝึกงานฝั่งห้าง พอผ่านแล้วก็ไปฝึกฝั่งออฟฟิศ แถมยังบังคับไปทำงานด้วยกันเป็น10 ปีอีกอ่ะกงจะยกโทษให้ But do you need his forgiveness? No. แค่นี้เหรอ แต่น็อตถามมาเผื่อเฮียไปด้วยนะ คือกงเขาบอกว่ากูโทษมันเก่งแล้วกูให้มันไปคิดมาว่าทำยังไงกูถึงจะยกโทษให้ แค่นี้แหละ Thank you. ก็ถ้ากงจะยกโทษให้เฮียตั้งแต่แรกเนี่ยเขาคงคิดวิธีให้เหมือนนอนแล้วนะแต่นี่ไม่มี เฮียทำอะไรไปก็เท่านั้น ออกไปก็ฝากปิดไฟด้วย เดี๋ยวเฮียไปอาบน้ำนอนก่อน แต่นี่เพิ่งทุ่มเดียวเองนะเฮีย ก็เฮียง่วง But also, thank you for telling him to turn off the lights. Conserve electricity. Y'all ain't rich. Not เอาชุดพนัก anymore. งานไปถึงไหนกันเนี่ย อ๋อ อันนี้คุณนานาส่งมาให้ Oh, this polo ใช่ one. พี่ Oh! Ah! Sorry. ไปไม่ I'm ตื่น okay. I'm พี่ okay. อย่าบอกนะเมื่อคืนทำบัญชีดึกๆเหรอ Are you sure? ไม่นะเมื่อวาน No. ไปหลับไปตั้งแต่ I'm gonna ทุ่มนึง pretend. เดี๋ยวเฮียดูให้ดีกว่า เดี๋ยวก่อนเข้าร้านวันนี้เราไปหย่ากันให้มันจบๆไปเลยดีกว่า Oh, okay. นี่เก็บของไปไหนอะอย่าบอกนะว่าจะย้ายอะย้ายไปไหนจ๊ะ เรื่องของผม โอ้ยคุณ ไม่เห็นต้องรีบย้ายเลย หย่ากันก็ยังอยู่ด้วยกันได้นี่ ก็เดี๋ยวถ้ากงยอมใจอ่อนยูกับน้องก็ได้ย้ายกลับไปอยู่คอนโดด้วยกันแล้ว ผมกับคุณอยู่ด้วยกัน2 คนที่นี่มันแปลก Okay, but that hasn't happened yet. เห็นไหม เราไม่เกี่ยวนะเฮีย ๆ ไม่แปลกก็ไม่แปลก แต่ไม่อยากอยู่ด้วย อ้าว เลิกเล่นกันได้แล้ว วันนี้ผมจะหย่ากับคุณให้ได้ เซ็น โอ้ยคุณ
หมึกหมดเนี่ยเซ็นได้แล้วเนี่ย มันไม่หมดนะครับ Haha. หมด โอ้โห ไม่หมด หมดพี่ ไม่หมด ก็ผมเซ็นไม่ได้เนี่ยมันหมด มันหมดจริงๆพี่ Girl. Oh, Here คุณ you เลือก go. เลย that is a lot of pens for one disc. Yeah. Like 85 pens in that little cup. โหอันนี้ยังหมดเลย Uh-huh. โอ้ตายแล้วอันนี้ก็ไม่เซ็นไม่ติดเนี่ย พี่ Girl. ซีดีวันหลังอ่ะ Okay. Who and then right in น้อยๆหน่อยคุณดีใจออกข้างหน้ากันไปแล้ว หลังจากนี้หวังว่าเราไม่ต้องเจอกันแล้วนะ Whoever did the Wait, makeup wait, for wait, Junior. ผมไล่คุณออก Oh, so beautiful. โอเค Yes, เนาะ you got this intense red smoky eye for ตามนั้น no real reason, but I don't care. ขอบคุณครับ I love it. Mm-hmm. เชียร์ It enhances his features. จะไปไหนอ่ะ ให้ผมไปส่งเอา ไม่เป็นไร ผมมีคนมารับ ใครอ่ะ อย่าบอกนะว่าไอ้เกื้อ คู่เดทใหม่ผมเอง ฮะ Okay. แล้วเป็นใครอ่ะ รู้จักกันได้ไง ไปเจอกันตอนไหน ไว้ใจได้หรือเปล่าเนี่ย อย่าบอกนะเป็นลูกค้าที่ร้านอ่ะ เปล่า ผมปัดเจอในแอปเมื่อคืน Not I met him online. Yes, yes. Sorry, Tim. Sorry, Tim. You don't get him anymore. Your man has been forfeited. You don't have a husband anymore. I'm sorry. I am so sorry, Tim. เห็นหน้ากูก็รู้แล้วไอ้นี่มันชั่ว I am so sorry for you, baby. จริงไหนจะเป็นอะไรหรือเปล่าไม่รู้อ่ะ รีบตามไปดีกว่า เดี๋ยวพี่ Yeah, I'm about to go find me a husband just so I can เดี๋ยว leave น้อยกับ him พี่ for ต้องไปทำงาน mom. ที่ เลิก Yes. งานก็ Yes นู่นน่ะ แล้วเราจะปล่อยให้ฝ่ายไปอย่างนี้เนี่ยนะ ทีมเชียร์ก็รู้ว่าเชียร์ I didn't think ไป the series ถ้าอยาก could get ทำอะไรไม่มี better. ใครหยุดได้หรอก At no point did I think a homewrecker mom was going to show up. This really is just Only Friends เดี๋ยวน้อยช่วย season สืบให้ 1. ว่าตอนนี้เฮียเขาย้ายไปอยู่ไหนโอเคไหม This is the only Friends season 2 we wanted. Yes, this is what I deserve. This is the dream. This is the dream on. Yes. Oh my god. Yeah. Oh my god. Oh, dear God. ทำงานอะไร Oh my side. อ๋อ ผมทำผลไม้ผงแห้งนะครับ ขายให้ลูกค้าในสนามบินครับ แล้วคุณไปล่ะครับทำงานอะไรครับ ผ He's มบริ very หาร pretty. ห้าง Oh. อ๋อไม่ใช่สิ ผมดูแลหลังบ้านให้ร้านขนมแห่งหนึ่งครับ หิวหรือยังครับ อ๋อ นิดนึงแล้วครับ คือคุณไปอยากทานร้านอาหารร้านไหนไหมครับ Also, Okay, good. apologies to headphone users. ถ้างั้นลองเป็น My mic is a little bit close สเต็ก now. ดีไหมครับ น่าจะหนักไปหน่อยนะครับ ยังเช้าอยู่เลย That's caught off guard. โจ๊ก น่าจะไม่อยู่ท้องนะครับ ว่าบะหมี่ Oh my god. Girl. ผมล้อเล่นครับ กินสเต็กก็ได้ You're a wise woman, Lo. ไปกันดีกว่าครับ Like, I was wondering what you were talking about. Topher's gonna have. Like, I thought we were talking about, like, Ohm in this polo. I was like, yeah, I guess I'll have fun with this for a few minutes. Sure. He looked good, but okay. It all makes มาก sense. กันไปแล้วนะเว้ยหมึกที่เซ็นบนใบหยามยังไม่ทันแห้งเลยเนี่ย Oh my side. ข้อมูลสินค้าทั้งหมดอยู่ในนี้แล้ว อีกอย่างหนึ่ง วันนี้นะ ทางฝั่งผู้บริหารเขาจะเริ่มนโยบายการประเมินพนักงานในรูปแบบใหม่ โดยเขาจะติดปุ่มกดประเมินเอาไว้ ตรงนี้ ทีนี้ That's ชะ it. ตาชีวิตของเธอ ก็ขึ้นอยู่กับปุ่มกดนี้แล้ว And you just have the evaluation yeah. buttons out in the open for everybody to touch. I guess this is for the customers to rate. หนูอย่ากดสิลูก พอแล้วลูก หนูจะซื้อได้ยังไงของเล่นราคาตั้งแพง หนูรักษาไม่ได้ Also, yeah, why would you put it there? Put it by the checkout counter or something. It's obvious what they were doing
Mm-hmm. Like, seriously. Is this used old apartment? Yeah. แค่ไม่มีจิ้งจกก็โอเคนะ I do like the added detail that they took down some of the posters. Mm-hmm. Why are you coming back here? นี่มันรู้ไหมเนี่ยว่าตอนนี้เป็นห้องเฮียไม่ใช่ห้องมัน เขาอะโดนอากงจัดไปไว้แผนกเด็ก ขับรถกลับมาได้เนี่ยโคตรเก่งเล่า I repeat, why are we back here though? เฮีย ขอบคุณมากนะที่ยอมบอกว่าอยู่ที่ไหนอะสัญญาจะไม่บอกเฮียทิม ช่างมันเถอะลายนั้นนะตามส่องเฮียทั้งวัน ตอนนี้คงรู้แล้วว่าเฮียอยู่ไหน คงคิดว่าตัวเองเนียนมากมั้ง แล้วเดทวันนี้เป็นไงบ้าง Yeah, he was as smooth as a big ass neon sign. อาหารอร่อยดีนะครับ ไว้เจอกันนะ อันนี้ใช่คุณไปไหมครับ ครับ มีอะไรติดผมอะครับ Girl, how many dates you got? Hold on. ตรงหน้าก็มีอะครับ Mark, go ahead, baby boy. Live my OnlyFriends fantasy. คุณไป Yes. ผอมไปหน่อยนะครับ Oh, ไปกินข้าวกันดีกว่าครับ ได้ครับ คุณไปครับ oh, Poor baby Oh. had like. Sorry. oh! Oh yes, get a little sweaty. Yes. Oh my God. Take off your tank top too. คุณชนกูเหรอเฮ้ย คุณไปครับ ไอ้ไป ไม่ค่อยเวิร์กอะ What a wonderful And day the this pay is. ไม่รู้จะคุยอะไรด้วย You know, the top You cap, do it you on around the my corner side. too. ไม่ก็เป็นประเภทที่แบบเฮียจะไม่เอาเป็นแฟนแน่ ฟังดูน่ากลัวจริงด้วยอะเฮีย นอนว่านะ ถ้าเฮียยังไม่พร้อมอะ Yeah, they were low. My God. Whew. I was trying to figure out which. Okay, it was Save. I couldn't remember which his name was. ๆ เฮียยังกลัวเขาเป็นอะไรไปเหมือนกับตอนที่ ยังไม่รู้ว่าโดนเขาหลอกอยู่เลย รักเขาอยู่ที่ แล้วก็เผลอเชื่อทุกครั้งเวลาที่เขาพูดอะไรที่มันแบบ เหมือนกับว่าตอนนั้นเป็นเรื่องจริง ทั้งยังรัก ทั้งยังเชื่อแบบเนี้ยเฮียจะไปหาแฟนใหม่ทำไม เฮียอยากเริ่มต้นใหม่แล้วล่ะ ทุกครั้งที่เห็นหน้าทิม มันยังทำให้เฮียนึกถึงภาพวันแต่งงานอยู่เลย บางทีการให้อภัยมันคงยากเกินไปสำหรับเฮียมั้ง พยายามรักคนใหม่ไปเลยคงง่ายกว่า น็อตว่าไหม I felt that. Like, he was trying to stay Not- awake to talk with you, but น็อต ครับครับ ไปนอนกับยูไป where are you gonna sleep then? Good night On the couch, I guess. โอ้ Or in the bed with them. Works for me. With after the day he's had with all these men, go ahead. I wonder who this is. No, that's not อัลกอริ Junior's ทึม thing. มันคงรู้อะไรมาบ้างแหละ เราถึงได้เจอกัน รูปจริงปะครับเนี่ย ทำไมน่ารักจัง Maybe แล้ว it's แต่จะคิด Junior's ครับ thing. คุณเองยังไม่ลงรูปหน้าตัวเองเลย อย่างอื่นนะมันบอกนิสัยได้มากกว่าหน้านี่ครับ Oh, ผมไม่เห็นรู้อะไรเกี่ยวกับรูปคุณเลย แล้วทำไมแมทมาล่ะครับ ไม่รู้สิครับ เชื่ออัลกอริทึมมั้ง
I swear to God, if this is somehow Oppo, I'm gonna lose it. I'm gonna lose all control of my faculties right here, right now. I doubt it's Oppo. I doubt it too, but the way this episode's going, is it Pepper? Is Pepper making another appearance? Nope, just Junior. It's just Junior. Okay. นี่คุณกลัวผมหาว่าไม่ตรงปกขนาดนั้นเลยเหรอครับ ใช่ครับ กลัวโดนเทตั้งแต่ยังไม่ได้จีบ It's a surprise, bitch. Thought you saw the last of me, didn't you? นี่คุณทำบ้าอะไรเนี่ย ยังไม่เลิกหลอกผมอีกเหรอ ผมไม่ได้หลอกคุณ รูปที่ผมใช้ก็เป็นรูปผมจริง ก็ไอ้ที่คุณบอกว่าเป็นสถาปนิกอะไรนั่นไง ๆ ผมเป็นสถาปนิกจริง I did ๆ ผม go เพิ่ง to ไปสอบ school ใบ for ประ it. กอบวิชาชีพมา ไม่เชื่อดูนี่ Okay. สถาปนิกมีใบนะครับ แล้วผมก็เริ่มรับจ็อบฟรีแลนซ์แล้วด้วย แล้วไอ้ชื่อเอ็มอะไรของคุณนั่นน่ะคืออะไร เอ็มย่อมาจากมีไง มีก็คือไง Oh, ผมท่าอะไรจำแต่ตัวเองไม่ได้นะครับ that's โอ้ funny. ยแต่เมื่อคืนผมไม่ได้หลอกอะไรคุณเลย ผมโคตรจะเป็นตัวเองเลย เป็นตัวเองกว่าทีมที่คุณรู้จักอีก แล้วเราก็ยังเข้ากันได้ดีไม่ใช่เหรอ คุณคิดไปเองปะผมก็แค่มาตามมารยาท Mm-hmm. กลัวอ่อนไหวดิ เมื่อไหร่คุณจะเลิกเล่นมุกแบบนี้สักที จะเชื่ออะไรก็เชื่อไป ผมกลับละ Oh my god. Not our baby. Who's pregnant? When? What in the Omegaverse? ผ้าเต็นท์โพลีเอสเตอร์ซิลเคลือบกันน้ำตัวเสา ขอโท Oh, ษนะคะ goody. แนะนำเต็นท์ให้หน่อยได้ไหมคะ Come on, dress. I already know who this is, but yes. And the son who was just always here for some reason. น้องเขา They really said we need to กลัว give ลำบากนะครับ Mac อ the ยู่บ้านไหม credits. เต้น Here ไม่ you เป็นกลาง go. หรอก You are in this series of some ไปพูด capacity. นะกับลูกค้าได้ไงเนี่ยคุณลูกค้าครับ ต้องขอประทานโทษด้วยนะครับ เด็กใหม่อะครับ Like, who on the production staff are ยัง you ไม่ค่อย related รู้เรื่อง to? อะไร อย่างนี้ซื้อของไปอ่ะจะใช้งานได้ไหมคะ ถ้าง่ายสุดเนี่ย มีอัตโนมัติไม่ก็เป่าลมอ่ะ อัตโนมัติ อัตโนมัติเนี่ยมันก็เสียรสชาติของการแคมปิ้งสิคะ งั้นผม แนะนำเป็นรุ่นนี้เลยครับ เป็นรุ่นเล็กครับผมทรงโดม ผ้าเต็นท์โพลีเอสเตอร์ เคลือบซีลกันน้ำครับ ส่วนตัวเสา เราอ่ะกางให้ดูหน่อย Girl, that ain't my job. Or maybe it is. I don't know. Also, can we do that in the store? ปุ่มนี้เนี่ย เอาไปใช้ทำอะไรนะครับ Well, the red means that you like him, and the green means you don't like him. Exactly. But again, I say, do you really need grandma? นะ You're doing fine in the bakery. ท้อง ผมยอมเด็กกับคุณก็ได้ หยุดโวยวายสักที คุณก็ไปเดทกับผมสักที ผมจะได้อยู่วายๆไง แล้วจะพาผมไปเดทที่ไหน ที่นี่ก็ได้ อะไรอ่ะ ก็ล่าสมบัติไงคุณ ร้านมือสองเนี่ยมีแต่ของที่หาไม่ได้แล้วนะ ผมไม่เห็นอยากได้อะไรที่นี่เลย ไม่มีชุดแบบที่ผมอยากจะใส่ ก็นั่นแหละผมก็เลยให้คุณมา I ที่นี่ swear ไง to God, if they go into the เพราะ changing ผม room อยากเห็นชุดที่ together, ไปคนนี้จะใส่ออก this มา series is just Like Only me. Friends season 1. ก็นี่คุณยังแต่งตัวเป็นเจ้าของห้างอยู่เลย วันนี้เนี่ยคุณไม่ต้องคีปลุกไม่ต้องมีฟอร์ม ไม่ต้องกลัวโกเกียด่าอยากใส่อะไรเนี่ยใส่ได้เลย เดี๋ยวผมจ่ายให้ คุณมีเงินเหรอ สบายขีดละ70เอง แล้วคุณน่ะ นี่ชุดเป็นตัวเองยัง ผมก็เป็นของผมอย่างนี้มานานแล้วนะ หรือถ้าคุณอยากให้ผมเปลี่ยนเนี่ยเดี๋ยวผมเปลี่ยนให้ก็ได้ นะ แฟร์ดี เดี๋ยววันนี้ผมจะเลือกเสื้อผ้าให้คุณเลย เอาดูดีเลย นี่ก่อน Now ดี I'm ไหม flashing back to that Huh? scene in Only Friends Oh, season oh. 1 and realizing, oh, You First sort of- has tattoos. Or was it Mhm. Cao Tung? No, it was Cao Tung, I think. อันเนี้ยผ
I don't remember. I just remember seeing someone had tattoos and was like, so had beautiful tattooed on. It was Cow Tongue. I remember because then I saw his tattoo in Eclipse, and I was like, what? ไม่ใช่เทสคุณไม่เป็นไรนี่ส่วนตัวเลยแต่ส่วนใหญ่คุณไม่ค่อยชอบใส่เสื้อยืดนะ Yeah, first had ตบ those คุณได้เยอะคุณ questionable tattoos. ชาวล็อกหน่อยไหมล่ะ In Heart Killers. We don't talk about Oh, in the Heart Killers. แบบนี้ก็ต้องแบบนี้เลย Yeah, you like my tattoos that I just got yesterday? And every single day. I just got them done. เอาไปหายไปไหนเนี่ยโอ้โหเนียน They haven't perfected that. That's why I did like seeing Earths, because they're real, so it was nice seeing real tattoos on someone. Although, I don't know if the tiger tattoo from Unforgotten Night, like, I'm so put off by the actual tiger design, I can't recall if it looked fake. I can't remember either. I just, whenever I flash to that tattoo, I'm like, it was so atrociously done that all I could think of is, why didn't you consult a really good tattoo artist? You're telling me you couldn't consult anyone. Google a tattoo and just get it printed. เหนื่อยเหมือนกันนะเนี่ยแต่ก็สนุกดีสนุกเท่า3-4 คนก่อนหน้านี้เปล่าไม่สู้คนอื่นไม่ได้สักนิดหรอแต่วันนี้ยังไม่เห็นหุบยิ้มเลยนะเอ้านี่มันลูกเป็ดนี่อุ๊ย Cute. นี่ยังไงต่อก็เดี๋ยวไปหาอะไรกินเสร็จแล้วคงไปหาอะไรดื่มต่อหลังจากนั้นน่ะถ้าอยากทำอะไรอ่ะเดี๋ยวค่อยว่ากันอีกที Like karaoke? Yeah, let's go to karaoke. เนี่ยถ้าลุกหนีตอนนี้เนี่ยเดี๋ยวจะร้องให้ลั่นเหมือนเมื่อกี้ผมเนี่ยมันไม่มียางอายอยู่แล้วลองดูไหมล่ะ Not you holding me hostage. ทำไมคุณต้องเตือนขนาดนี้ด้วยนะคุณเคยเจอใครสักคนที่รู้สึกว่าใช่มากๆจนไม่สามารถมีใครมาแทนได้ปะไม่ว่าจะยังไงก็ปล่อยไปไม่ลง I'm rooting for you. นี่เป็นแบบกลางง่ายแล้วเนาะถ้าเป็นแบบกลางยากเนี่ยไม่ต้องติดต่อผู้รับเหมาเลยเหรอ ถ้าคิดว่าจะกางไม่ไหวเนี่ยครับก็ไม่ต้องนอนเต็นท์เลยโรงแรมก็มีโฮมสเตย์เยอะแยะอ่ะแล้วเมื่อกี้บอกว่ากลางง่ายอย่างนั้นอย่างงู้นอย่างนี้ก็ถ้าผมบอกว่ายากเนี่ยลูกค้าจะซื้อไหมล่ะครับนี่มันเข้าข่ายหลอกลวงผู้บริโภคเลยนะนอนไปพูดกับลูกค้าแบบนั้นได้ไงเนี่ยขอโทษลูกค้าแบบนี้แต่ไม่มีคำว่าแต่เราทำไม่ได้อะทำให้ลูกค้าต้องเสียเวลาแล้วจะมาพูดจาแบบนี้อีกคือโกเนี่ยครับคือลูกค้าคนนี้ครับคุณลูกค้าครับผมต้องขอประทานโทษอย่างยิ่งนะครับกับความผิดพลาดในครั้งนี้มันเป็นความผิดพลาดของผมเองแหละครับที่อบรมพนักงานได้ไม่ดีพอค่ะหวังว่าคราวหน้าจะให้คำแนะนำดีๆกับลูกค้าได้นะคะแล้วดิฉันจะแวะมาดูใหม่กับพนักงานคนนี้ไปลูกต้าซานไปดูของเล่นกันดีกว่า Was this just a test from Grandpa? Maybe.ขอบคุณครับครับขอบคุณครับ ไปลูกต้าซาน
She said toys. I was worried for a second. Legos, okay. I can accept อ๋อ that. พอ I ดี was literally เขาอยากให้ thinking พี่แนะนำของเล่น actual ให้น้องอะ children's พี่ก็เลย toys. ถามเขาว่า I อยาก mean, ได้ของเล่นที่ใช้ทักษะ there's ก่อน nothing wrong with an adult That's how you enjoying a little toy เขา from ซื้อ time หม to ดนั่นแหละ time. ทำแบบเดียวกันเลยนี่ You're allowed to like teddy bears and Yu-Gi-Oh cards and Beyblades and Polly Pockets, or I don't know. I'm กว่า just น้อง naming จะ things รู้ that จัก don't โต exist เนี่ย anymore. I don't know. ห้างเราจะยังมีคนเดินอยู่ไหมคะป้า เข้ามาจะมางอแงอะไรอีก โก้ครับ ถ้านอนประกอบเต็นท์ได้นอนแนะนำได้อะโก้จะซื้อเต็นท์ Are the stripes in his outfit having a fun effect for you on screen too? คนเขาก็อยากอุดหนุน I've been having a มาดู weird. ทางเข้า I've been seeing like this weird effect, and it was last episode ขอโทษ too. อะ Certain fabrics, they've นอตคิดว่าโก้แกล้ง patterns. They've been making the Not camera look ฟังโกนะ wonky. ลูกค้าที่เขามาเดินห้างเราเนี่ยเขาไม่ได้ตั้งใจมาซื้อของเขามาเดินเล่นเขามาเดินผ่าน เราต้องทำยังไงให้เขาอยากซื้อ Valid. เพราะสุดท้ายแล้วเนี่ยนะ มันไม่สำคัญว่าเขาจะมาทำอะไรที่แผนกของเรา แต่เราจะทำอะไรที่แผนกของเรา Valid. Okay. อุ๊ยจะขายเต็นท์แต่กลางเต็นท์ไม่เป็น แล้วที่ทำร้านขนมเนี่ยได้ชิมขนมทุกแบบที่ทำหรือยัง ยังครับ Oh, Hello, poor Anna. baby. น็อตเอ้ย โกว่าตั้งใจฝึกงานให้ผ่านก่อนนะ ไม่งั้นไปไหนก็ไม่รอดหรอก Oh, this poor baby. I mean, it is a valuable lesson. ครับ ครับ Yeah. เดี๋ยว นอตขอกลับไปทำงานก่อนนะครับ ไปไป Oh, my heart. Oh. ป้าคะป้าไม่ต้องไปโอบมันเลยนะ ให้เกี้ยด่ามาดีกว่าให้คนมันถ่ายคลิปด่าลงติ๊กต็อกอ่ะ Valid. แต่นอตมันก็ไม่เคยโดนว่า Whose fault is มัน that? ถึงเป็นแบบนี้ไงคะ You just play with your Legos, baby. Say no words. Do nothing. กลางวันแสกๆเลยเหรอวะ Then I'm being haunted by ghosts. ผมจะเคทำไมเนี่ย มาทำไมมาตอนไหน น็อตอะไรเปล่า ไม่รู้น้องมันห่วยอ่ะ ไม่จริง You're not a loser. ไม่ได้ยากเลย พี่อยากตอบน็อตนะ แต่พี่ฟังไม่ออกเลยอะ Zipper, what are you on คือ about? ฟังไม่ออกอะ แต่มันน่าโกรธตรงที่มันก็จริงหมดทุกอย่างเลยอะพี่ยู Yeah. ตอนที่น้องมาเปิดร้านขนมอะน้องก็ทำอะไรไม่เป็นเหมือนที่อากงบอกจริงๆด้วยอะน้องแม่ง งั้นมึงเอางี้ไหมหลอกแบบ Just teach him. That's all he needs. Just What? teach him. Yeah. ลองคิดเมนูเองไหมเอาเป็นเครื่องดื่มก็ได้ เลือกสิ่งที่มึงชอบลงไปอ่ะจนวันนี้มึงจะได้บอกอากงได้ว่า มึงคิดเมนูในร้านเองอ่ะ Good friend. Yes. You love a good friend. Like, Auntie was harsh, but she was right. Was telling the truth. Yes. เฮ้ย นะ พี่ยูซื้อกลับมาทำไมเนี่ย แค่ออเดอร์เดียวของพี่อะไม่ทำให้กงใจอ่อนหรอก No. You need to learn how to Sorry, actually Pila. put a tent together, babe. ที่พี่ซื้อเนี่ย อือหือ ไม่ได้คิดจะทำยอดให้น้อหรอก พี่อยากให้น้ออะฝึกกลางพี่ถึงซื้อ
Also, why are we employing someone without the training of showing them how you're supposed to put a tent together? I don't understand. Yeah, like I thought he was going through the training program. What training are you giving him? Yeah. Like, this reminds me of when I got my first job at Best Buy, and my first shift was Black Friday. พี่ช่วยไหม And I was like, okay, I guess, on the gaming floor. ขั้นแรก Sure. ต่อโครง Like, I get learning on the job, but there is ต้องประกอบ a ให้มันได้จริงก่อน point นะ ใส่ช่อง where นี้ you There's some need things you to. need to be ใช่ครั taught. บใช่ใช่ Yes. นอนว่าอันนี้ช่วงยากละอยู่ช่วยใส่ห้องนี้นะ Is it a ghost driving? แล้วก็ใส่ เจ้าสัวไม่ใจอ่อนก็ให้รู้ไป Oh, okay. เสียงเข้าหมดเลย เฮ้ยทำได้แล้วพี่ยูเต้นแล้วเนี่ย เก่งมาก Oh. Sorry. Now take it apart and try to fit it back in the bag. น้อยไม่เคยนอนเต็นท์เหรอ น็อตเคยนอนแต่แบบที่มีแอร์มีเตียงอ่ะ ไม่เคยประกอบเองแล้วก็นอนอย่างนี้เลยอ่ะ โอ้โหถ้างั้นเนี่ย คืนนี้เรานอนนี่กันไหมเฮ้ย ก็จะได้เข้าใจลูกค้าไง There you แบ go. บขายแบบเซียนๆเลย ลอง ไป Valid. ว้าวอยู่โอ้ยเดี๋ยวเต้นล้ม แข็งแรง เต้นล้มว้าว เป็นไง ยอด Exactly, AJ. Oh, that should make okay. Come on, Punch. Come นี่ on, ไม่คิดจะ Jungle พาไป Juice. บาร์ดีๆหน่อยหรือไง ก็เนี่ยบาร์รับผมอ่ะและนี่ก็คือค็อกเทลสุดพิเศษของผม Mm-hmm. กินได้ใช่ไหมเนี่ย กินได้ มีแต่ของที่คุณชอบทั้งนั้นแหละ Try nothing but Kool-Aid and Everclear. I know how you do. อร่อยดี เห็นไหม ผมบอกแล้วว่าอร่อย เอ้ย ค่อยๆกิน มันแรง I've never drank like that, MH, หรือถ้าอยากเมาก็ ever. ได้นะ เดี๋ยวผมพาไปส่งบ้าน I'm very careful ไม่ about alcohol, วันนี้ผมอยากมีสติสุดๆ mostly because I just ผม don't ก็อยาก like ให้ the คุณมีเหมื taste อน of กัน it. เผื่อว่าคุณใจอ่อนเนี่ย คุณจะได้อ้างไม่ได้ว่าเมาไง แล้วไหนบอกว่าที่นี่มีอะไรพิเศษเนี่ย ไม่เห็นจะมีอะไรเลย Oh, that sounds. Oh, that sounds terrible. Low. อืม นั่งเลย ไงนะเรา อะไรเนี่ยพี่ยู น็อต นี่นะ อะไรเนี่ย sit down Now you're getting your Oi. shoes in the tent. เห็นไหม ตรงนั้นนะน็อต อะไรอ่ะ นี่ไหนอ่ะ Okay. ได้เหรอ เสือเลยเหรอ
Not a tiger, Lord. จับเรากินไหมอ่ะเฮ้ยเสือ Thank God we have this tent that protects us from tigers. That's my sales pitch. Oh my god. อะไรเนี่ย พาไปแอฟริกาใต้ไม่ได้ Oh, shut up. Shut up. Oh, I hate it here. Oh, Tad Jesus, where is mine? แล้วมีอะไรอีกไหม Topher visits Sean in Thailand, comes back, it's like, oh, I got a boyfriend. มาลายเป็นฝูงเนี่ย Bold of you to assume I come back. สารก็พิมพ์ตรงข้ามบ้านอ่ะ Topher goes to Thailand and we never see him again. uh. ทำอะไรอ่ะ ทำกุญแจรถหล่นเหรอ แล้วนี่คุณให้ผมพามาที่นี่ทำไมอ่ะ ผมแค่อยากรู้ว่าถ้าผมเจอคุณเวอร์ชันนี้ ที่นี่เหมือนเดิม ผมจะชอบคุณไหม And what's the verdict? ทำไมมันต้องเป็นเรื่องโกหกด้วยวะ Everything wasn't a lie. A lot of the foundation was. ขอโทษ วันนี้มันเป็นเดทที่ดีมากเลย แต่ผมไม่รู้ว่าเพราะผมชอบตัวตนนี้ของคุณ หรือว่าผมยังรักคุณกันแน่ Valid. ผมอยากรักคนอื่น ใครก็ได้ที่มีอะไรคล้ายคุณ แต่มันไม่มี คล้ายผม คุณหมายถึง ผมคนนี้หรือผมคนก่อน เมื่อก่อน โลกของผมมันวุ่นวายมาก แต่ตอนนี้ผมกลับไม่เหลือใครเลย อากงก็ยังเลือกแค่นอตผมก็ควรจะโกรธที่คุณยังตามตื้อผม แต่ผมแม่งดันโล่งใจ ที่หันมากี่ทีคุณก็ยังอยู่ ผมบอกคุณแล้วไง ว่าผมไม่ปล่อยคุณไปง่ายๆหรอก Again, the face acting is spacing. Also, I really like Junior's eye shape. I don't know why, but I really do. แล้วเราจะรักกันได้ยังไงอะจิม ผมจะลืมเรื่องทั้งหมดได้ยังไง I mean, you don't have to forget. Yeah, you don't have to forget. ผมจะอยู่ตรงนี้ ให้คุณโกรธผมไปทั้งชีวิตฮะ Better come on, soundtrack. Yes, soundtrack. Do the damn thing, soundtrack. Yes. The only way this could be better if his mom joined in. Well, I don't think even MTV's ready for that.
อย่าร้องไห้เหมือนลูกเป็ด เป็ดอะไรเราพูดจริง เฮ้ยทำไมอ่ะเอาไปแล้วนะ ๆไปเร็ว Bro, I own this mall. ผมไม่ใช่เจ้าของห้างแล้วนะเว้ย I mean, I guess he doesn't anymore, but yes, nothing says romance like running from the police. Okay. Oh, okay. ต้องเข้าไปทำงาน All right, there we go. All right. So that was episode 9 of My Romance Scammer. Oh wow, that episode, it was as good as episode 8 and all the other episodes within this series, honestly. But I'm gonna let you go first. Who's surprised? Noah. So, are we diving into episode 10 tonight? Is that happening? Are we doing that next? No, episode 10 comes out tomorrow, so that'll be a later date problem thing. I mean, technically, it's 12:29 my time, so it's technically tomorrow. So, are we diving into episode 10? Or... The episode hasn't aired yet, but we could dive into the junior OST that I'm pretty sure that what we just heard was the OST for that. Okay, but like hypothetically, if I downloaded a VPN and jumped time zones and now I am in Thailand, are we going to dive into episode 10 tonight? Or I don't even think it's aired in Thailand yet. So if I invent time travel and get us like 7 hours into the future, are we going to react to episode 10 right now? Or what's the deal? I don't see why you're so opposed to episode 10. Apparently Sally doesn't like the series. Sally just doesn't like the series and doesn't want to watch episode 10. That's all I'm getting out of this. Sally hates the series and she made me watch Dog Bro. That's all I'm getting out of this exchange right now. I mean, y'all are here. Y'all see me trying, and Sally just keeps shutting me down every chance she gets. She's like, no, it doesn't exist yet. They haven't filmed episode 10. There is no episode 10. There's only 9 episodes in the series. I'm like, you can't blame me for episode 10 not having aired yet. I'm sorry. Okay. Yes. They're still doing the edits. They're still, I guess. Yes, MH. Topher's blaming Sally like he blames me for Dog Bro. I'm just speaking my truth, man. That's all it is. But yes, this was a lovely episode. One of the main things I love about this episode specifically, but how it ties into the series, is something that I've been a firm believer of, not even just in BL or media in general, just relationships, life in general. As someone who was raised to be fiercely independent, maybe so much so to a fault, too goddamn independent. I would love to have a second income in this household, but my mother raised me to be too goddamn independent to ask for help. But as someone who was raised to be independent and be able to take care of themselves in the world. One thing I love seeing depicted in series, especially in the BO world where it's not as common, is seeing people become not necessarily whole, but seeing people be able to stand on their own 2 feet, seeing people grow and become their own complete person on their own outside of the relationship, seeing people be able to stand on their own feet or learn how to stand on their own feet and then come together as a stronger unit, because that's what I feel like a lot of this episode was with North specifically, because North
like we've seen, he's spent his whole life with someone taking care of him. When it wasn't Grandpa, it was Pi who was sent to watch over him. Then it was you who came in, and now that he's estranged from Grandpa and whatnot, it's still you and Pi and this collective effort to helping to take care of him. His whatever Louis' character's name is, like, there are all these people who've just like helped him and taking care of him all this time, so to the point where it's like he just doesn't have any sort of, not that he doesn't have any skills, but he's never had to do anything to take care of himself, so he doesn't know how. So like here it was a, unfortunately, brutally honest revelation, but it's a necessary evil. It's something that he needed to come to terms with the fact that he just does not have the skills that he needs to survive in the world on his own. But instead of like Grandpa and Auntie just telling him, you're useless, blah blah blah, like, we're seeing Louis taking the time, like, hey, why don't you try and create a recipe? Why don't you try this? And then you can say you contributed to the menu. You buying the tent, like, hey, why don't we learn how to put up this tent? Not saying that you're going to sit there and work at this store forever and sell tents, but like, this is a valuable skill that will help you in the immediate time and in the future in case we go camping. Like, just giving him these little life skills so that he is growing as a person. He's becoming more well-rounded, and that's him growing outside of this relationship that he has with you. You is there to support him, but it is about him growing as a person, and I love that. We love seeing people become more self-sufficient and not reliant on the other person, and love fixes everything and all that kind of stuff. So I love that. You, God, do I need you? I need him so bad, Ty Jesus. I need him so bad. Cause like, what do you mean? What do you mean you got little cardboard cutouts of tigers and lions and bears and all kinds of South African animals just posted around the lawn so that I can look at my binoculars because I can't afford to go to South Africa with my friends? What do you mean? Oh, I need him. Jesus, I need him. Like, it's just so sweet. It's so wonderful. Oh, I love them so much. I love them so much. Pi. Well, first, before I get to Pi's harem this episode. The harem of men that decided that they wanted to approach Pi this episode is the things dreams are made of. Never, not once, did Mond even appear as a slight idea in my head in this series. Like, he wasn't even a thought in my mind. So the fact that he just popped up and I'm like, oh, yes, please give me the Only Friends season 1 realness. Please bring back Homewrecker Mond. Please. Yes, Jesus. Granted, we didn't go as deep into that as I would have loved to, but still, he was here. That makes me happy. And then we had Save. I'm like, oh, he's adorable. And then we had Un. There's like three or four that have like the same 2 or 3 letters at the beginning of their name. Yeah. And I'm like, which arrangement of these letters is this one's name? But I, even though I only see him for brief moments, and he's usually just a random side character, I do love him. He is so fine. Oh, I miss him doing gay things with other people on my screen. So yes, I was pleasantly surprised by the harem of men. But that being said, Pi, as we learned throughout the episode, like, the feelings are still there, but he is conflicted because he doesn't know if what he's feeling is for the person that is standing in front of him or the idea of the person he had in his head that he's been head over heels for however many years at this point. And that's a lot of soul searching. No one can answer that question for him. That's something that he has to figure out on his own. But it's a very tough journey of discovery.
but there's that part of him, that part of his heart that just keeps calling out to Tim. It's just like, I want someone who resembles you. Why did it all have to be a lie? Why couldn't it just be true? Because like at this point, I have nobody. Grandpa doesn't want me, and as much as I say that I'm annoyed by you, the fact that I turn around and I see you, it makes me happy. It makes me feel happy. But like, I can't trust you. Like, why did it have to be a lie? Why? And it's just like, these are necessary conversations that they need to have. Is everything fixed? Are all their problems corrected? No. There's still a lot more trust that needs to be built. But these are necessary conversations that have to happen in order for them to start moving forward. Because Tim can't just apologize this away. He can't just say, I'm sorry, and like, okay, I love, it's just not that simple. Was kind of that simple with North and you, but North is a different baby. North is different. He's a precious little being who has different needs. Pi needs more than just an I'm sorry. So there's still a lot more that they have left to work through, but these are good conversations to get that ball rolling and to at least let them know that they're on the same page, because they had a lovely date. This is a lovely first date, like a first real date, with them going thrifting and drinks, even though he held him hostage by threatening to scream every time he probably tried to leave. But like, it was a lovely first date, and like, I think it was starting to confirm, for Pi at least, the feelings that he had. Like, there is something here that I am attracted to. It wasn't all just a lie. Our relationship was built on a foundation of lies, but there was some truth somewhere in there. There was something that I was attracted to. Some true part of you was involved there. So yeah, it was a lovely episode. I never thought that I would be agreeing with Auntie, but yes, she was spitting straight facts. As much as we hate to hear it, because she's been an unlikable character thus far, she was speaking 100% truths. Just from a business standpoint, absolute truths. And it's a very harsh lesson that North needed to learn. Why is her son here? I don't fucking know. I don't know. He does nothing. He says nothing. I'm pretty sure he's mute. I don't know if he has a tongue. Like he literally have words left his lips this series? I don't know. I don't know. He's gotten a few lines, but for the most part, he's just been there, which it's very much just like, why? At this point, like, he is like Calvin. It's like, why is he here? Because he serves no purpose. I mean, the boy is sweet, don't get me wrong. Yes, absolutely. It's but like, just... like, I thought at some point, like, the aunt storyline was going to revolve around, like, she's trying to knock Pi and North out of Grandpa's good graces so that the company or the inheritance can go to her son. Like, I thought she was going to try and pivot it there somehow, and that's the role he was going to play. But it's like, he's just here. He's just here living his best life with his Legos. He's like, I got a toy, I got a treat, I'm good. I'm good. So yeah, nap time. Yeah, it was a great episode. Great time. Yeah. Though, is he gonna show he is a genius in the last episode and say something like in Silent Movie? Maybe. Exactly. Maybe. He is the true villain of the piece. It was never Grandpa. It was always him. Yes, he is the final boss that we have to defeat. Oh my god. But yeah, no, this was such... Considering this is episode 9, and we still have 3 more episodes to go, like, it's crazy that they're still seeming to keep themselves here, and that they're not
Like, it doesn't seem like they're able to keep that momentum going, which is good. But we still have 3 episodes left, so I'm not gonna hold my breath because it is a GMM TV series. So you never know. I mean, this could turn into a Last Twilight. You shut your mouth, Sally. You shut your mouth, Sally A. Stitches, okay? I will use your full government name, Miss Stitches. You shut your beautiful mouth and don't you dare say such hurtful things. Why would you dare say such hurtful things in my own home like this? No. Bad Sally. Bad Sally. And the Bad. funny part I'm leaving. is, you want to know the funny part? I have not seen all of Last Twilight. I've only seen episode 1. And I only know about it because people have said. Topher has left. He has left the building. He said, "How dare Gone you?" forever. Goodbye. I apologize. I am sorry. The unmitigated gall. I'm offended. My sensibilities are offended by that statement. I apologize. Like, we were having such a lovely day. It was a wonderful 2 episodes, and now my evening is ruined. What am I supposed to do with this information? Good to know. I can never bring up that show. But anyhow, yeah, this series, the episode itself was very well done, and just, yeah, I was not expecting those cameos. Those caught me off guard. Oh my goodness. But yeah, no. Yeah, as much as we are not happy with Auntie since the get-go, and as much as we don't want to agree with her, like, she's right. Did she have to say it in such a way? No. But that doesn't mean what she isn't saying is not right, because what she said is right. North has been babied his whole life. He has not been given the skills so that he could be independent at one point or one day. Yes, exactly, AJ. It feels like she went about it the wrong way. But yeah, like, and I still don't understand why we're putting North in a job where he's not getting the proper training. Like, you're selling tents, and a customer is going to at some point ask him to put this tent together. It's probably a good thing it was her, because if he had done it to the wrong person, gotten frustrated with the wrong person, like, it could have gone bad. And showing up at his work was not the way to do it. He needs to learn things, but not like this. Exactly. You went on a whole rant about it. Okay. I will have to, if it's still up, I will have to watch your, actually, it's probably not still up, AJ. Damn it. I was like, yeah, I could watch AJ's VOD. Nope, I don't think that VOD's there anymore. But yeah, I love that you and Pure were like, here, let me help you, give you these skills. Like, they did. I loved that. I did love that. And yeah, just, you was like, I can't take you to South Africa, so let's create that in our front yard. Like, how dare you do this to our hearts? It was He really said we got South Africa at home. It really did. But yeah, and I liked the whole little date that, even though Pi was kind of held hostage, I liked the little date that they went on. It was cute. Oh, the VOD's still up. Okay, cool.
Yeah, but I feel like if part of his job is putting a tent together, then the job needs to train him. Exactly, AJ. Like, why are you not training him how to do this? Because believe it or not everyone knows how to put a tent together. I don't know how to put a tent together. Never had to. Could probably figure it out, but never had to. Exactly. Yeah, and I'm glad they went through with the divorce. It was a good idea. Yes. But yeah, no, I just it was all over you camping. All right, everyone camping at AJ's house. But yeah, no, it was a good episode for sure, and I just the acting alone in this episode was so well done. It was so well done. I'm still not okay with Grandpa. Like, you're gonna approach North and give him this offer, but you're essentially still gonna be like, screw you, Pie. I mean, you're on your own. Like, it's just... Yeah. Yeah, I agree, AJ. Absolutely agree. Like, I thought it'd be cute, and it has been cute. Yeah, it's exceeded my expectations. I agree. I honestly, like, I had an idea. I feel like it was easy if you watch the trailer. It was easy an idea of what it was going to be about, or like a portion, which was, we know that these guys are con men. We know these guys are scammers. So them getting into these relationships and then finding out they're going to find out at some point and this and that. And yeah, no, I am pleasantly surprised by this series from GMM. And yeah, I didn't realize that I would feel like I would like it this much. Like, that's definitely surprising for me. But yeah, I am enjoying, and exactly, AJ, now GMM TV, don't mess it up. Don't, you guys are doing so well, GMM TV. Please, don't mess it up. I don't understand these rankings on my drama list. None of this makes sense. What rankings? Well, if I go to just like the series page, it's rated an 8.4 out of 10 stars. But then if I go to the episode guide, which I guess they're ranked separately, you can rate the whole series and not the individual episodes. But like, not a single episode is ranked above, like, of the episodes that have aired, not a single episode is ranked above a 7. Really? Or 6, honestly. Really? Like, episodes 11 and 12 are ranked 7.8. I'm like, they've not been released, so I don't know how those are ranked. But yeah, the highest ranking is episode 1 with 6.3 out of 10. That is insane. I wouldn't even give it that low of a rating. No, and like the last 2 episodes are 5.6 and 5.5. Interesting. That rating system is interesting for sure. Yeah, granted, I don't rate anything on here, but I'm like, the fact that the ratings are that low, I'm like, y'all crazy. I know. Your goddamn minds. I have rated a few things on my drama list, but it was shows that I was just like, nope. Like, I'm pretty sure I rated Playboy on on my drama list. But yeah, only a couple have I rated, and it was just because this was just like, to me, the series just was so bad. It was just so not good that I was like, no, I am rating you low. Like, I wasted my fucking time with this. But yeah, so I did come across a post on Twitter that talked about the show, and I just kind of wanted to mention it while we're here. But the account that posted it is just_4Jew, or JU, and it was in relation to episode 9 of My Romance Scammer.
So the post says, before I go to sleep, I want to share a little bit of my opinion about the relationships between Pi, North, and their grandfather. This is purely based on their personal thoughts after watching the series. I want to look at their relationship from two perspectives, Pi and North and their grandfathers. After watching the series, there are some part of the series that kind of remind me of lines in Moonlight Chicken. When you decide on something for him, you think he's too young, but when you expect him to do something, you think he's old enough. And I feel like that really reflects the situation between Pi, North, and their grandfather. Starting with North, when his grandfather controls what he should or shouldn't do, it comes from seeing him as someone who is still young, someone who can't fully be trusted yet. It's a form of protection in his grandfather's eyes. He wants to guide North to make sure he doesn't make mistakes, to keep him on the right path. But over time, that kind of control turns into pressure. It limits North's ability to make his own choices, to learn from his own experiences, and to trust himself. Even though his grandfather let him run his own business, he still didn't trust him. On the other hand, Pi grows up very differently. From a young age, he's already given trust and responsibility because his grandfather sees him as mature and capable. Pi becomes the role model, the one who understands, the one who carries expectations, the one who doesn't get to make mistakes. He's trusted, yes, but that trust comes with a silent burden. He's expected to be strong, to be understanding, even when he himself needs comfort and understanding too. But if we look at it from the grandchildren's perspective, the impact feels very different. North grows up being told what to do step by step, always compared to Pi as the better example. Because of that, he becomes someone who struggles to make his own decisions. He lacks confidence, constantly afraid of the consequences of making the wrong choice. His grandfather shows love by controlling and planning his future, but for North, that love feels suffocating, not reassuring. Meanwhile, Pi, who has always been the strong one, is forced to grow up too early. He's expected to understand everyone else, while no one really tries to understand him. His grandfather trusts him deeply, but because of that trust, the affection becomes less visible, less felt. Pi receives responsibility instead of warmth, and ironically, that's not what he truly needs. In the end, it feels like their grandfather is giving what he believes is the best for them, but not what they actually need. His love is real, but it's expressed in a way that creates a distance instead of closeness. And that's what makes their relationship so painful, because they all care about each other, but they're speaking different emotional languages, and none of them are truly being understood. That's valid. It's a lot of characters for Twitter. But yeah, I can see that. I still would like a truck coon, but I could. That is a valid take. Mm-hmm. Yeah, that's a valid take. I could see that. Yeah. I agree, MH. That is, I feel like it is a decent analysis on the grandfather and Pi and North, but of course, we still want Truck Coon to happen. Yeah, like if it wasn't for that one brief scene that we had this episode, I would have been like, I don't know. I feel like we're reaching. Like I could see it, but I'm like, yeah. But there was that moment when North was devastated, emotionally devastated, the emotional damage, and he is just like trying to hold on. He's trying to hold on to that brave face in the office, and he's like, I'm gonna cry when I leave, but he just couldn't quite hold it together. And like we had this quick pan to Grandpa where you could see that Grandpa, his instinct was to like, oh, here, let me come in. Auntie had to stop. I'm like, no, don't baby him. Don't baby him. So it's like he spent his whole life babying him, and like there is care there. He does care in his way.
isn't the way that I would like to be cared for. No, but in his way, he cares. So yeah, I could see that analysis having some truth to it. Yeah, I agree. Okay, AJ, have a good night. Have a happy Easter with your family. Good night. Say hello to, no, not the baby Jesus. It was the full-grown Jesus. That was why we celebrate Easter. Hello to full-grown Jesus, zombie Jesus. Makes me think of Talladega Nights. When they do the prayer. I haven't watched that in a minute. I haven't seen it in a minute either, but my brain just immediately went that scene. But yeah, no, I can definitely see some truth in that person's statement as post as well. But yeah, I am of the mind of Grandpa needs to get hit by Truck-kun. However, if he is willing to actually put in the effort to make a change, I might be like, okay, maybe I'll just sort of kind of accept you and accept. But right now, it's just very much like, Truck-kun, go on that cruise. We'll see ya. Never. But yeah, so anyhow.